Na·a 40000 ba 50000ni laptop-ko ra·na tangka dongjaoba jajengnibe, 40000niko 10000 ba 15000 man·enga. Brena gita call ba WhatsApp ka·bo. Na·simangni namnikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Tura Dakopgreo gital kuliaha. Prank Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. Tangka chu·onge dongjaoba na·a down payment dake ra·na man·aigen. Booking-na WhatsApp ba call ka·bo. MDA sorkario je kamchiba dangdike on·a kusi ong·aigen ineba UDP-ni President Metbah Lyngdoh agananga. Saksa IIT Guwahati-ni drop out student, biorefinery ba dingtang dingtang bosturangoni gamchatgipa bosturangko ra·ongkatna gita kamrangko ka·chakata. Manipur a·doko sakdok bol badingsrikgipa manderangko police officer-rang rim·na gita man·engaha. North Turani MLA Thomas A Sangmako Assembly-ni Speaker dakenba seokangaha. Assam a·dokni mande saksako Uttar Pradesh a·doko tonggni dake sitonge gala. Kharkutani Williamnagar songjinmao poraienggipa saksa chatroko online gita phone-rangko pala dakenba tangka paisarangko cha·boke cha·a. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni gnigipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koborrangko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o jojol knaengskana. National People Party, NPP, chidilenggipa Meghalaya Democratic Alliance, MDA-o sorkarini cabinet-o ia chang United Democratic Party, UDP-ni President Metbah Lyngdoh biapko man·rikjagenchim ong·oba, ua je kamchiba manderangna dangdike on·a kusi ong·a inenba ua aganangaha. MDA 2.0 cabinet-o UDP-na ia chang biap damgnikosan on·aihachim, aro ua ia biaprangko Kyrmen Shylla aro Paul Lyngdohna on·skachim. Iandake ong·skengon cabinet-o ia chang una biap tikatjagenchim ong·oba, ua je cholchiba man·a gita uchin a·dokni manderangna dangdike on·a kusi ong·a inenba ua aganangaha. Metbah Lyngdohna Meghalaya State Planning Board, MSPB-o chairman-ni kamko on·engama ine sing·anina ua indake talataha. Angna je kamkoba on·oba anga kusi ong·aigen, aro anga jeoba ong·genchim ong·oba, anga manderangna dangdike on·aigen inenba Lyngdoh manderangna aganangaha. A·songni Prime Minister Narendra Modi re·bae bakko ra·angahani giminba ua an·tangni kusi ong·anirangko paragataha. Gitalgipa sorkariko rikanio maikai kamrangko ka·na gita nangachim aro mongsonggipa ong·e jakko ra·na nisenga. Iani bidingoba chinga Chief Minister baksa asonge chanchirimna cholrangko nanggen. Common Minimum Program-ko jako ra·e ka·angkuani giminba chinga chanchianirangko dakenga inenba UDP-ni President aganangaha. NPP-chi re·dilenggipa gitcham MDA sorkariode UDP-ni President Metbah Lyngdohsa Assembly-ni Speaker ong·enba kamko ka·achim, indiba ia changode dingtange kam ka·anirangko nikna gita man·skaha. Meghalaya a·doko election-rangko ong·ate result-rangko paragatani ja·mano NPP dolrang a·dok sorkarirangko rikna gita jotton ka·engon, da·al salni bako Assembly-ni gitalgipa Speaker-ko seoke donangaha. Ia seokani North Turani Thomas A Sangma, ian Meghalaya a·dokni gitalgipa Assembly session-ni Speaker ong·enga inenba koborna u·iataha. Jeon un baksa contest ka·nagipa darangba dongjani gimin, uan joljol seokatako man·jok inenba koborna u·iataha. Sangmako da·ode Metbah Lyngdohni ja·man uko songe donangskaenga. Jeon batanggimin term-ode United Democratic Party, UDP dolnisa ia Speaker-ni biapko ra·enba dangdike on·angachim. Nang·ni sabisiko na·a sana tangka dongjaoba jajengnibe, nang·ni sabisiko na·a MHIS card-chin Narayana Hospital sana man·aigen. Nang·ni sabisiko sana gita kamo on·enggipa number-ona call ka·bo. Manderangko bang·a bakrangon online gita cha·boke cha·anirangko an·ching knasona gita man·engon, ianigipa obostarangoni naljoke dongna gita sakantinan mikraatanirangko on·angenga. Social media gita ba WhatsApp ba Facebook-rang gita mobile phone-rangko ba garirangko pala dakenba manderangonirangko tangkarangko bi·achenge ra·giparangko an·ching batanggimin sal somoirangoba namen knasona gita man·aha. Ianigipa obostako da·oba Garo Hills-o knasona gita man·taiaha. Jeon ia obostako chagronggipa mande saksara Williamnagar songjinmana re·baenba poraienggipa saksa chatro ong·a. Jean North Garo Hills a·jani Kharkutta biaponi ong·achim inenba koborna u·iataha. Ia cha·bokako man·gipa mandekon Susang S Sangma minga, jean Kharkuttaoni re·bae ia biapo poraiengachim, jean ua 11000 dakgipa phone-ko palanio cha·boke cha·ako man·angaha. Una social media gita ba Facebook gita iPhone 11-ko 11000-na palengachim. Ia phone-ara second hand-sa ong·a. Ua ia phone-ko namanigimin social media gita brena gita chongaha. Jeon uko skanggipa 299-ko delivery charge dakenba gamchengchina gita aganangaha. Ia tangka paisarangko gamchina gita aganon ua gamataha. Iani ja·mande phone nokgipaba una deliver ka·atengahaba phone-ko on·atengjok inenba una talate aganangaha. Iani ja·mano salgittam ba salbrini ja·mano delivery boy dakenba saksa mande call ka·chikaha. Jeon ua security payment dake 4150ko tangkako gamatchina gita una aganangaha. Iani ja·mano ua ia tangka paisarangkoba gamatjok inenba Susang S Sangma aganataha. Susang Sangmani koborna talatani gitade ua UPI ID gita 4500ko gamatsoa, uni ja·mano je bate gamatsogimin tangka paisarangko uko deduct ka·skagen inenba una talate on·angachim. Una tangka paisarangko chipatani ja·manode mamingkoba una call-rangko ka·jaha aro call ka·oba phone-rangko watataha ine tol·enba una phone-rangko on·atjajok inenba ua talatangaha. Uni aganani gitade ia mandeara ba ia delivery boy dake call-ko ka·atgipara ia phone-ko palatgipa mande baksa apsan cha·bokgipa ong·achim inenba aganangaha. Jeon una skanggipade 299ko gamataha. Uni ja·mano delivery boy dakenba tangka paisarangko gamchina gita agangipa mande saksao 4500 tangka paisarangko gamatskachim. Ia tangka paisarangko ua saksa phone number 8768332237 number-ko jakkalgipa mandena gamataha. Aro ia mandera HDFC Bank account number 501006036843991 ia account-ona tangka paisarangko watatchina gita aganangachim. Ia account-ni nokgipara Kaldip Amit Kumar minggipa ong·a inenba uni talatani gitade ong·enga. Jeon ua ia bimingona tangka paisarangko watatachim, aro ia mandera ia Susangni talatani gitade police department-o kamrangko ka·enggipa ong·a inenba talatangaha. Indiba ia mandean police ka·na gita kraja aro ia mandean chong·motgipa ong·ja, maina an·tangni photo-ko ua donja inenba ma·sina gita man·skenga. Ianike second hand mobile phone-rangko ba bike-rangko ra·na am·engon, na·simang sakantian mikkang grike ra·jagenchim ong·ode, tangka paisarangko advance gamjachina gita migratanirangko on·engaha. Manderangoniko ianike tangka paisarangko skang biatchenge bosturangko watatgija cha·bokgiparangba namen bang·a, jeon tangka paisarangko man·pilna gita neng·beani ong·a. Unigimin sakantian ianigiparangna mikrake dongchina aro second hand mobile phone ba gipin bosturangko brejachina gitaba migratanirangko on·engaha. Assam a·dokni mande saksako Uttar Pradesh a·dokni Gorakhpur biapo tonggni dake sitonge galanirangko manggisiko nikna man·engaha. Jeon ia chadambera ia biapo kamrangko ka·enggipa ong·achim inenba koborna u·iataha. Songni manderangni koborna talatani gitade ia mandeara ia biapo an·tangko sote galna skangba an·tangni ma·gipana call ka·atenba angko dakchakbo, angade nang·ko nikna gita man·jawajok, angko so·otna gita sing·a inenba call ka·enba aganatachim. Iani ja·mande uni manggisikosa ia biaponiko niksona gita man·aijok inenba ma·gipa aganangaha. Anga an·tangde ianigipa obostako knasoe aro sina skang angna call ka·atako man·soe anga namen mikchirakja aro anga namen duk ong·a inenba ma·gipa u·iataha. Maina ianigipa obostarangko niksoanira namen ong·na kragijagipa ong·jok inenba u·iataha. Ia so·otanio sawa jak dongachim aro mainigimin uko so·ote galachim da·odopat agana gita man·kuja. Ia so·ote gala man·gipa mandekon Tutan De minga, jean Uttar Pradesh a·dokni Gorakhpur railway track sambao manggisi galgiminko nikna man·engaha. Ian uko tonggni dake den·tonganiko nikna man·a inenba police officer-rang aganangaha. Salgro saramni manderangko iandake gipin biaprango kal·ake roanira aro manderangko so·otna jotton ka·anira namen ra·chakna man·gijani ong·chongmota inenba uamang talatangaha. Sakdok bol badingsrokgipa manderangko Manipur a·doko rim·na man·angaha. Ia manderangan 10,000-na batgipa bolrangko badingsrokatengachim inenba police officer u·iataha. Ia manderangni sriksrik bol badingsrokanirangkoba palsrokatna jotton ka·enganirangko chinga knasona man·enba ia biapona re·angaha. Je bolrangkon uamang Myanmar a·songoniko ra·baengachim inenba police officer-rang u·iataha. Assam Rifle-rang ia biapo ba Malchi Loken Tabi Kithel biap sambao ia garirangko dondikataha. Iani ja·mansa ia manderangoniko sandianio ia boltong dal·dalgiparangko 10,000-na bataniko ra·sekna man·engaha. Niamgri bolrangko badingsrokatanirangko bon·atna gita chinga jotton ka·enga aro niamgri kam ka·anirangko chinga dontongatenga inenba Assam Rifle-rang u·iataha. Minggipin kobor, Guwahati songjinmani IIT-o poraigipa saksa chatro jean dropout ong·achim, Anand Mittal minggipa, ian dingtang dingtang bosturangko galgitcham ba gitchamgipa bosturangoniko gamchatgipa bosturangko bikotskana gita ua ge·sa machine-rangko tariangaha. Jeon bang·bata bosturangkon gitchamrangkode salprakon 150-na baten galanirangko a·doko nikna man·enga inenba ua talatangaha. Iani giminsa ua gitchamgipa bosturangoniko gamchatgipa bosturangko bikotskana gita ge·sa refinery-rangko tarijok ineba ua talatanirangko on·angaha. Jean India a·songna namen dakchakbee noknok aro ian 98%-e gitcham bostuaniko bikotpilna gita man·gipa ong·a ineba ua talatangaha. Gitcham bosturango bang·bataon gamchatbegipa bosturangba donga aro jakkalna man·giparangba donga. Jeon uko ua ia da·o bikotenba jakkalskana gita sing·achim. Da·alni gnigipa koborrangko knatimsoa sakanti pilakko mitela. Adita somoina skansa na·simangna skanggipa koborrangko ia channel paratmanaha. Nangnigichim na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon knairangna man·aigen. Pilakko mitela.